Fanno spawn sdraiato ci sto C'è gente che lo fa Si gioca quindi Attacchiamo un B Guardo largo destro Uno qua cannoni Bro mi guardi Sopra Condotti Uno lo spawn La bomba innescata Spondo col cecchino Eh ragazzi sto guardando mid Guardo sascono mid Ecco uno mid Bello Ebbiamo avere il nostro criminale Il nostro plug Dai dai arriviamo fino a 5 Che bello adesso mi faccio il real life questi capelli Sai che bello Con la sbogatina di biondo Se vuoi ti mando la tinta naturale Vado su A Vado mid Vai vai come prima Difendete gli obiettivi Trasciamogli in faccia lui Vai big Vai frà Stai beccato subì Mesti di cercare magari Vai te là vabbè Vado chiedi troppo Si vado io Non lo so A meno volevo mettere io qua Subì subì raga Subì No 2 mid 2 mid Nooo Ciao Fede non girare Dai che cazzo fai Down di merda Ehi Tanto 3 2 1 Plantata Easy Bravo Ma è creditata Ehi Dai suicidati Sucidati Sucidati Asciò da qua Oh Vado se stavo in moto totale Vado stavo lavorando Vado vado da gru Poi non parte Ed è morto Piando Big Big Non vado mai di sì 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 Guarda E poi Oddio che scasso Samu Andiamo via Andiamo via Vai vai La filo good Nananananananana Nananananana Non sarà bloccato Qua uno ha pushato prima cannoni Quindi attenti Aspetta Spoggiate che ci sa Che c'è chi Chi c'era io Guardo il back Ce lo sa Ok vai Sì sì Vado Uno in fondo Che ha lanciato una nata Ma è una sega Bravo Regano due qua Battagli in fondo No vabbè Non da dove Cazzo Ma preso Oh c'è il cerchino pronto Ma Non so chi era Mid Ah è la sega Siamo C'è il cerchino in fondo Volevo cercare la bomba Regalora flancavano Oh tranquilli Ah bravi Vabbè Non fa molto Vado Dai qua Lasciamo Andiamogliela Windy Cazzo facciamo Sono dei botte Di okana Non riusciamo A fare le cose Basti Sono dei cazzo dei botte Duecentesimi lad Cristo santo Che ci hanno cambiato Come lo schifo Cazzo Che possono essere anche primi Se fanno schifo Fanno schifo Fancagare la merda Cioè Va tantissimo Robo C'è Mica Che bella killcam Porco dio Bella Carina Andiamo ad Anzi io vado B Dai Se uno viene Viene con me Mi fa un favore Eh Se non la push Fino alla Se vai da solo Stai fermo Lì Perché ti pushano In due o tre Non l'ho pushata Prima Non l'ho pushata Eh no Ma nemmeno Fino alla Devi arrivare Ti guardo All'esterno Testa Chi va po' B Si Mamma mia Sono un idiota Pushatelo E forse da solo Quello Bomba attiva Ha beccato Ha beccato Eccolo incaffè Hai preso Vai Buono Un altro Un altro incaffè Un altro incaffè Che cazzo Chi va fate Vieni di miascate Vieni di miascate Non pusharla Resta un solo nemico Completate l'opera Bene Disinnesca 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 No Non ce la faccio Tanto si sporce Mi fa Quindi cazzo Faccio Va bene Il pugno Non parte Il pugno Non mi parte Cazzo Ci riproveremo 2v4i La caccia a lui Da solo Il cecchino Il cecchino Dio santo Mi gioco Due round Di cecchino Anch'io Raga Tanto Dai Gando Pamaggio Ecco No Siamo solo Sotto I due No Operativa No Lo so Ma tanto No Pio io Mi andiamo Usciamola Aspetta Diro la sigla Aspetta Mamaggio Eccolo Quick Ma mi ha preso dietro Mamma mia Buona Bomba a terra Non siete dei principianti Dovete fare di più La fumo da solo No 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 Vado qui Raga Non pushate Non pushate B State Cioè Non pushate Mid Raga State fermi Dietro Ok Sigard Mid Mi sa Sigard Mid La mia mano Subito Grazie Quello Scusa Due Mid Due Mid Ah non ti faccio la snake Che ti picca easy C'è il cecchino che fermo A fondo mappa Guardo via Dai raga mi son fatto una doppia Non give up Non perdiamo il suo cazzo di round Guardo lounge Uno lounge Porto La bomba è stata piazzata La bomba è stata piazzata L'ha plantata in faccia Fai disinnesca Disinnesca No Gli dare la chiesa Gli fanno lato C'è chi Non è in prefare Cazzo Eh ma se si era Se si era girato Ti preferavo a lui Mi sono messo se Non dovrebbe vederli Hellstorm nemico rilevato Bella Ma se lo doveva giocare subito Gc la fede Lo spottino di chiesa Dove si fa una doppia Non si sa Ma Ma Lo sapevo che volevo Challenger subito Poi non so chi era con me Io ho detto di mirarmi sopra Ma Eh Sennò rimanevo anche in vita Cioè raga veloci Se faccio le picche io con l'ICR Voi col Maddox Dovrete fare dei push Che Porco dio Non li dovete fare tirare Ma che cazzo c'è il Maddox Mi sa solo skin Ma io c'ho il Maddox Ma non ero lì Io ero in lounge Però rega Se dovete pushare Sa cazzo i B Fatemi il favore Di andarci subito Eh oh Perché loro Lo vedete che attaccano subito Abbiamo perso la bomba Ecco L'angolo Andato in pre-fire Sono andato in pre-fire Quindi questo non so che cazzo fare Porca puttana Ah c'è il cerchio in fondo È un 3v3 3v3 Una kill l'ho fatta anch'io Eh vabbè Uno front Uno front E il cerchino O ce n'è uno attaccato Già Non l'ho visto Eh io Minchia A posto siamo Stavo guardando Flank e mid Da solo No semplicemente Stavo guardando Quello che ha pushato bomba E cazzo devo fare Cioè Se vuoi give up Guardo mid No raga Però se eravate in 4 Dovete pusharla subito Perché se avete paura così Eh non gli andiamo Con una parte Ma insieme Insieme Bene Tutto Perché io Stavo guardando mid E il flank da solo Tutte e due Due cose insieme Vabbè Uno mid Stavo guardando Vai via Vai via Novi Vai via I grandi Sto fondo mappa Dai 4v2 raga Non ciocchiamo State vicini Occhio il full flank Raga da B No eh Flank da B Sto guardando mid Lo give up Uno davanti Front A Ok Raga prova a flankare Eccolo I 9 Ok Manca l'ultimo Ho il 200 di vita Per il prossimo round Il nostro tempo Egli sgoccioli Eccolo I 9 Hanno sprecato la vita Easy Wow Guarda che kill Wow Sudata Madonna Bot regula Bot catastrofic Vabbè L'attaccate su B Raga Eliminate l'obiettivo Veloci Veloci eh però Vi do il 200 di vita Ma che scherzo Eccasciato Senti Non giochiamo più col tuo amico Va bene Che è simpatico Ma proprio Sta zitto Anche un po' Così ecco Una sinistra Vabbè Vabbè Ottimo Ottimo Raga io sono mid Con il CR Morirò sicuro Ma non possiamo Gire su A C'è sempre il cerchino qua Che piglia la picca C'è il cerchino in fondo C'è il cerchino in fondo Giremo su A Dai Ora ti condotti Vado con te Vengo con te Ehi non ti rega da gire Eh vai da condotti Io sto qua fermo Aspetto Non posso pusha da qua Saranno almeno in due Che hanno girato Occhio Raga Spottate tutto Che se c'erano due su B Potevano già girare la sua Mettersi in Uno scale Preso Ok Uno arriva adesso Uno launch Launch Due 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 Preso uno Preso l'alto Preso l'alto Sì sì Cechino in fondo Cechino in fondo Cechino Ultimo Sì è l'ultimo Eccolo qua scale Ho fatto hitmark Stiamo a svegliarci prima Troppe cazzate Come al solito Un pochino diversa stavolta Eccolo C'è l'hc Lo sparo su A Diretto O se no Mide Vabbè Mi metto qua Lo sparo su Mide Qualcuno vado Eh vado io Allora Su Eh ma se la pushan Come prima bro Mi fanno easy Ok uno Era launch Dalla parte opposta Questo per pittare Porca madonna Un altro in B Bella Mauro Ma ragazzo Non mi fa niente Non mi fa né slide Né niente La seeker mid l'hai tirata tu? No No Che mazza Due mid Vagano La mia è una vanna in croce Bigo e pallettoni Bigo e pallettoni Non c'è la cannone Ok vabbè Resta poco tempo Dovete dare il massimo Eccolo Eccolo un bomba di B No Sta plantando l'olto L'altro planta L'altro planta Guardo Eh io sono accento dal No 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 fa lui Fa lui Fa lui Cariche disinnescate Guarda Non gli ho già detto nel party Snake Giocando in quattro Lo rinvito Anzi no metto il party aperto Perché Non ce l'ho tra gli amici Ma no Hai fatto una bella giocata qua Mauro Si cosa Se ce l'ho da 5-5 Boh io il 200 di vita 200 di vita L'ho usato Eh niente Neutralizzate l'obiettivo Secondo me ci conviene attaccare A raga Eh ma B Andiamo a Andiamo a Andiamo a C'è il tempest Vado mid Le occhie Non c'è nessuno mid Però va Eh abbiamo già perso troppo tempo Eh abbiamo perso troppo tempo E uno in fila all'altro Occhio anche al full flank lui Eh al full flank Becchiamo Becchiamo Non ha senso Perché mi ha preso anche a me Perché è vicino Si ma lui era nei condotti Vabbè Becchiamo un po' dai Nel nostro spawn Non stiamo l'immobili No mi devo prendere una kill Uno al full flank preso Ok No Ce l'ho Io sto mid Anch'io Guardo le porte Guardo io le porte Vai vai Il nostro tempo è gli sgoccioli Arrivo Maury Uno Cecchino Cecchino A front Solito scottino Sono mid Sono mid Ti venire con me Lu Ok Adesso arrivo Perché sto guardando il flank Non sono qua Porco dio T'ho sentito aprire la porta Ok Ho tutto il midio Ho il video busto a poco E non ce l'ho ancora No non posso andare da solo Lo sanno No stanno disinnescando Stanno disinnescando Bella fra Bella fra Dai l'ultimo è il cecchino L'ultimo è il cecchino Vai No no Ti push Vabbè abbiamo vinto Dai Oh mio dio che fatica Let's go baby Bello Bello Easy Oh no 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 Fai in tre Fai in tre Fai in tre Fai in tre Già Mi sa pure No Quanti ne abbiamo vinti Tre Eh abbiamo cambiato Percato Eh sì Tre In tre In quattro Non abbiamo vinto Abbiamo giocato meglio In quattro Che il tra Eh Te l'ho detto Senza offesa Snake Ma io vedo Una freccetta Che mi guarda A B Sono sicuro Che non mi passeranno A B E invece E invece No vabbè Cazzo me ne frega